Tere tulemast Vana-Võromaa suidsusanna! Suidsusannakombestik om UNESCO vaimse pärandi nimekirjan olt ja nüüd läämiki sanna kütmä. Savusann om ilma korstnada. Kütmise aigu om savv sannah seen ja sis, ku sa kaet üles, sis näet joba tulõgisavvu. Sanna kütämi kuiva lepäpuuga ja naid kuivi lepäpuid panemi siia sanna alla risti ja hästi ja nii, et õhku mano päses, umbes 8 tunni vältel talvõl. Et om üts sääne kannatlikkust nõudõv tegemine, taa sanna kütmine. Ja segämä piät sakõhtõ ja sanna mant saaki-i ärä minnä. Tere, tere, sannakõnõ, tere, tere, sannakõnõ, tere, sannalõunakõnõ, tere, sannalõunakõnõ, tere, keresekivikene, tere, keresekivikene, tere, pühä viikene, tere, pühä viikene, tere. Vana-Võromaa savusannan käävä mehe ja naase ja latse kõik kuuh. Sannan käük oll' tähtsä ettevõtmine, tuus kulusi õkva tervelt puul päivä. Sannan mõsti, sannan vihuti, sannan ravitsõti, sannan ennustõti, tetti igasugutsit kunste. Ja sann alati lõpetas midägi ja sannan alati saa iho ja hing helges ja kerges. Vihtma nakatas jalgust ja vihtmise mano kävevä sannas, nad käävät praegu kah. Sopp, sopp, soone pääle, vihalehes veere pääle, sopp, sopp, soone pääle, vihalehes veere pääle, keväjäse kintsu pääle, keväjäse kintsu pääle, sügüsese seere pääle, sügüsese seere. Sopa, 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 kosjad tulku, tõõsõ minku, pulmad tulku, tõõsõ minku. Varõssõlõ valu, harakalõ haigus, mustal tsirgul muu tõbi, varõssõlõ valu, harakalõ haigus, mustal tsirgul muu tõbi. Käeq kerges, silmäq selges, käeq kerges, silmäq selges, käeq kerges, silmäq selges. Mis minekul, tuu minku, mis tulekul, tuu tulku, mis minekul, tuu minku, mis tulekul, tuu tulku, mis minekul, tuu minku, mis tulekul, tuu tulku, mis minekul, tuu minku, mis tulekul, tuu tulku. Pikk tii minnä, pikk tii minnä. Niimuudu käütäs sannan 3–4 tundi, oltas lõunah ja sis jäl joosõtas jäämulku ja sis tultas jälle lõunahe, niikavva ku iho ja hing saava kerges ja helges. Viska üts lõunaq kah. No tassakõistõ, tassakõistõ. Vette nakas minema. Pääga vette, pääga vette, viska müts pääst ärä ja. Oi, tubli miis, oi, tubli miis. 5 degrees, +5. Water is always warm. Go, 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 girl. Go, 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 go. Good girl, good girl, brave girl, brave girl. This is good. So refreshing. Go, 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 girl. Pääle ilosat ja pikkä savusanna omma inemise lõõgastunu ja õndsa näoga. Ja muiduki sis tulõ süvvä kõkkõ hääd ja parembat, midä umal mekil ja Võromaal pakku om. Et ku sa kaet siia kuralõ lavva pääle, sis siin om sannan savvutadu liha ja verevät moosi ja muiduki Võromaa uhkus sõir. Ja sääl, ku sa kaet tõõsõlõ poolõ, Päält sanna tulõ võtta higikiininapsi. Rästiku tinktuur om üts kangõmbit rahvaravi asju, mis meil siin Võromaal om. Ja järg omgi jõudnu tuu kätte, et päält sanna om hää kullõlda muusikat Teppo lõõdsa esitüsen ja nauti esihinnäst päält sanna, nii et tulkõ sanna, iho ja hing saava puhtas.